Иртен 10 час тузында Пилтірдегі пастағы школада сағыбаан кирек пол парған. Аннаңар ӱс хысхаҷах паза пір узун сың сығдырааны киречілеен. Сах андох класстардағы олғаннар тасхар чапчаң парғаннар. Хайзы школаның ӧӧн ізиинче сығарға маңзыраан. Пірезі пасха чоллар тапхан. Мында хорғыс сағылчатхан киректерде астых парған улуғ-кічіглерге ӧнетін танығлар кӧріл парғаннар. 2 минута чарымға 370 ӱгренҷі, олардаң пасха ӱгретчілер, тоғынҷыларнаң хада стадионда чыылыс парғаннар. Сананған соонда школада пір кізі дее халбааны искірілген. Ол ох туста арачыланыс службазы ойлат килген. Ол пу ох аалда орныхча. Ӧрт ӱзірҷеңнер школаның столовайынзар маңзырааннар. Ӧрт анаң сыххан. Пір-ікі ле тус аразына хорғыс чох иділген. Улуғ ӱрек чох, прайзы хазых халған. Пу ӱгредігліг кирек хоостыра хорғысха кірген олғаннарны орта тудынарға тимнепчелер. 5 минута полған на кӱн андағ напоминание итчем оларға. Чол чӧрізінең, ӧрт кирегінең, туңмаҷахтарыңны кӧріңер тіп чахыпчам. Кӧп палалығ ӱгренҷілер кӧп пістің. Постары даа нимес, а туңмаҷахтарын сизінзіннер. А урок таа тузында кӧмес тус пирілче ағаа. Андағ кӧніктіріглер кӧп ам учебниктерде. Андағ кӧніктіріглердең хоостыра чоох апарчатса, оларға хайди дее чоохтапчабыс. Школаларда мындағ ӱгредіглер чылда нинҷе-нинҷе хати иртірілче. Анаң пасха чоохтазығлар, викториналар, марығлар пастыра олғаннарны ӧрттең, суғдаң сизіктіг поларға, чолда орта тудынарға кӧӧктірчелер. Пу кӱнде олғаннарға отнаң ойнабасха, чир-чайаанды танынчатса, сизіктіг поларға хатап хығырғаннар. Оломох часхы кӱскӱде. Палаларның хайиин тартып алар ӱчӱн Пилтірдегі ӧрт ӱзірҷең пӧліктің тоғынҷылары олғаннарны улуғ нимес экскурсияға хығырғаннар. Оолағас-хызыҷахтар техниканы паза тиріглерні чағын кӧріп алғаннар, тоғынчатхан оңдайларнаң танысханнар. Пожарныйлардаң сидік тоғыс, потому что олар кізілерді пожардаң сығарчалар и тушить поларға, шланг тоже аар. Пожар пол парза, 101 номерже звонить поларға надо. Пу чӧрімде саарбахтарнаң айғасчатхан ідӧк чол инспекторлары араласчалар. Чарыдығлығ тоғыс ӱгредіг учреждениелерінде пу ай тооза апарылар.